Onek bosor baira onek kam oro lama. Hai pa nwng mamle. Thane hapde nwng thane. Nong bung tamo? Ani mung khe Holodor Reang. Tini or tamo wngmani? Tini o khe kogo thana khe kok JCB driver rokno chego, bo tipper driver rokno chego, o kok khnai chio kutul thangnai hinwi chwngno rukhlaio ta. Norok o tam kam khai tongo ba? Chwng khe tabuk o ko line kam tang tongo. Tamoni line? O ko bo pitch ta. Pitch. Mo tamo area side man? Mo parani bumung? Area parani mung khe Hajari para hinwi sao ta. Khowai. Khowai. Tamo wngkha ba gotna tamo wngkha? Gotna khe eko borok se chwng ro hotung tongmani borok se thagoi slai rok twi phunukgo hwnkhe tei chwng kwrwi kha. Bwrwi khe khnaio se kutul ya khe nono kauthai khuinai eko gari rok soi khuinai hinwi sao borok. Hwnkhe chwng bo kwrwi khai thangkha. Hwnkhe borok koijon rok phai nok side man? Borok khe khuruktham, tinjon phai kha. Tamo silai twi phai? Silai khe eko pistol twi phaio. Koita? Duita. Tamo kok bai sapai nokno Bangla, Hindi, English? Saliya eko borok Debbarma kok sa tongo. Hwnkhe borok koijon phai? Tinjon. Koita rokni somoi wngno? Eko time rok bo chwng nai luri ya, jepho soita rok wngmano. Norok khe oro gari bai phaide kam tang tongna nong oro camp rok khai tongo? Amo camp khai tongo. Camp khai tongo. Camp khai tongo. Hwnkhe aboni bare tei borok kunda salangkha? Salangya, khwnai se kutul nai sa khwna ta. Pansini bukhang nukya thangnai hinwi sa. Borok himwi da phai na khe bike gari tam bai? Bike bai phai, eko oro tongwi, oro khe himwi phai ta. Sida sini bokno, agi rok no nukha nong rok. Agi rok nukya. Mwkhang rok tamo rok? Mwkhang bo eko mask rok khogwi tamo agi khogwi tongo, tung rok hwn tongo ta. Hwnkhe aboni pore nongno oro sabrok tamo nai, kunda nai phaikha kebo? Kebo nai phaiya. Police rok phano phaikha? Phaiya. Police se tabuk? Tabuk le phaio. Hwnkhe nongo tei kunu bui rok oro kwlangkha, kunu rok khairok kwlangkha? Norok ki nura nukha bong thani je silai tongo no? 100% sure? Sure. Silai tongo? Tongo. Nong para khe boro sing tamo? Chini para khe Kanchanpur. Kanchanpur o. Oro Khowai o kam tang tongphaio ta na? Ta kiri jaga norok kira kiri? Kiriman bagwi no. Nong Kanchanpur digiri amtwi khnai phaimani? Chini oro kaisa information thangmani je, je jaga oro mane twi haching je lama je Hajarini lama o je kam khaima jaga o koyek jona dui tin jona hoito phaikha na. Hwnkhe oro threat di phaikha hinwi khnakha je oroni kutul thangdi ya khe norokno bunai toknai atwi rok khe kaisa information manmani ta. O, sir, mo bo PS ni under o kwlai? Mo Kalyanpur PS ni under o kwlai. Hwnkhe bong bukhugo tei tam khnakha je chwng to phai khna phaikha, borok silai rok nukha hinwi, aboni bepar le tam sa? Aborok to chwngbo nukya ba, just borok atwi hin silai rokni bepar to chwngbo saimanya. Ba abo plastic ni de wngkha na tamo wngkha abo to kuno saimanya. Ono somoi hoito ba plastic ni silai nai phano threat rina bagwi to use to khlai mano bile. Omo hai onek incident tongo. Hwnkhe tabuk oroni bagwi tam bebosta nahakha sir? Aro to ko tabuk local leaders borok phaikha tini oro, hwnkhe borok salaikha, hwnkhe salai aro je locals rok tongnai, phatarni tongnai to borok bo siniya, jaga bo siniya aswk, hwnkhe locals rok tongnai, borok hwnkhe tara phatarni tongnai rok borok nogo thang pai. Hwnkhe khwna ba tain din rogo o samung khai phuru kunu mane o jaga rogo police ba prosason tor tongno? Abo to salainai, jodi nangkhe chwng phainai, abo in case any emergency always chwng police tongnai.